Hi everyone, welcome to Medicine with Ali's again. راح نتكلم عن الفلوناميد. الفلوناميد عبارة عن non-biologic DMARDs. Guys لو نفتكر من محاضرة الديماردز قلنا إنه الديماردز بينقسموا إلى قسمين، إلى biologic DMARD و non-biologic DMARD. طيب الفلوناميد is one of the non-biologic DMARDs. طيب إزاي بيشتغل الفلوناميد؟ It is by definition عبارة عن dihydroorotate dehydrogenase inhibitor. طيب الحين السؤال هو ايش هو الدايهيدروروتيد ديهيدروجينيز اساسا؟ طيب فخلونا نشوف ايه هو الدايهيدروروتيد ديهيدروجينيز. This is the pyrimidine synthesis pathway. Guys لما نقول pyrimidine we mean what? We mean thiamine صح؟ We mean thiamine. Thiamine is important for what? Is important for DNA synthesis صح؟ Thiamine is not present in the RNA. عشان كده those medication that inhibit the thiamine synthesis they will inhibit DNA synthesis only. اوكي زي مين؟ زي الفلوناميد هيعمل DNA inhibition only. انما in contrast مين؟ البيورين analogs purine synthesis inhibitors اللي هم مين؟ الازاثيوبراين. جايز لو نفتكر من فيديو الازاثيوبراين قلنا انه ايش؟ انه الازاثيوبراين is a purine analog. It inhibits the purine synthesis. مين هم البيورينز جايز؟ purines هم الادينين plus الجوانين. Those present in the RNA plus the DNA صح؟ اوكي وبالتالي because they are present in the RNA and DNA الميديكيشن اللي تعمل inhibition الى البيورين هتعمل لي inhibition لل DNA plus RNA synthesis. طيب ما علينا خلونا نكمل هنا. This is the pyrimidine synthesis pathway. It starts with glutamine plus CO2 وبعدها يتحول إلى كربامول فوسفات والكربامول فوسفات يتحول إلى uric acid. طيب اللي يحول الكربامول فوسفات into uric acid is dihydroorotate dehydrogenase اللي هو مين بقى؟ الدودة. اللي يعمل inhibition إلى هذه الدودة هو مين؟ هو leflunomide. طيب الفلوناميد بيجي هنا بقى وبيعمل inhibition إلى dihydroorotate dehydrogenase اللي هو الدودة. طيب وبالتالي يعمل لي inhibition إلى deoxythymidine monophosphate DTMP. طيب if you don't have DTMP you will not have the DNA synthesis. طيب you will not have DNA synthesis. طيب إيش ال other things المهمة هنا؟ ال other things المهمة هنا هو ال UMP synthase. UMP synthase اللي يحول الأوروتيك أسيد into UMP في disease اسمه إيش؟ اسمه أوروتيك أسيد يوريا. أوروتيك أسيد يوريا يعني إيش guys؟ أوروتيك أسيد يوريا يعني عندي أوروتيك أسيد in the urine. هذا الأوروتيك أسيد بيحصل له accumulation وبيروح إلى اليورين. متى يحصل له accumulation؟ في الأوروتيك أسيد يوريا. ليه بقى؟ لأنه أنا عندي defect فين؟ في اليو ام بي synthase. if you have defect in UMP synthase ما حتحول الأوروتيك أسيد إلى يو ام بي وبالتالي الأوروتيك أسيد يتجمع ويروح في الإيش؟ في اليورين. وبالتالي يديني الأوروتيك أسيد يوريا. إيش المهم about الأوروتيك أسيد يوريا؟ إنها بتعمل حاجة اسمها إيش؟ ميجالو بلاستيك أنيميا. طيب ايش ال causes of megaloblastic anemia؟ B12 and B9 deficiency. لو نشوف انه ال B12 وال B9 وال aromatic aciduria these three conditions ما عندي فيها DNA synthesis وياي يحصل لي impairment in the DNA synthesis وبالتالي anything that interferes with the DNA synthesis ممكن يعمل لي ايش؟ megaloblastic anemia. يعني ال causes of megaloblastic anemia all of them affect the DNA synthesis اللي هو B12 و B9 وال aromatic aciduria. طيب لانه ايش جايز الماكروسيتك انيميا تنقسم الى قسمين صح؟ ميجالو بلاستيك والنون ميجالو بلاستيك. طيب نون ميجالو بلاستيك. الميجالو بلاستيك انيميا اسبابها هو مين؟ الاشياء اللي تافكت ذا دي ان اي اللي هم مين؟ بي 12 وبي 9. بي 9 اللي هو الفوليك جايز فوليك اسيد بي 9. طيب ومين كمان؟ الاوروتيك اسيد يوريا. These are the three causes of megaloblastic anemia because they affect the DNA. طيب ما علينا نرجع الى الفلوناميد و our cascade. طيب ازاي ايش الميديكيشن اللي تهمنا كمان في هذا الكاسكيد؟ طيب من الميديكيشن اللي تهمنا هو الميثوتريكسيت والبيريميثامين وكمان تي ام بي اللي هو مين؟ اللي هو trimethoprim. Guys what I'm talking about is this tetrahydrofolate هيتحول back إلى dihydrofolate
وبعدها كمان باك إلى تتراهيدروفوليت. طيب اللي يحول التتراهيدروفوليت باك إلى دايهيدروفوليت هو الثيميدايليت سينثيز. مين الميديكيشن اللي بيعمل لي انهبيشن إلى الثيميدايليت سينثيز؟ جايز لو نفتكر هو ال5 fluorouracil. 5 fluorouracil. ال5 fluorouracil is chemotherapeutic agent. أشهر شيء بيستخدم في الكولون كانسر. بيعمل لي inhibition إلى الثيميدايليت synthase وبالتالي inhibits the DNA synthesis. اوكي. ايش الميديكيشن اللي يحول ايش الانزيم اللي يحول دايهيدروفوليت الى تتراهيدروفوليت؟ هو الدايهيدروفوليت ريدكتيز. دايهيدروفوليت ريدكتيز، صح؟ طيب ايش الميديكيشن اللي تعمل لي انهبيشن الى الدايهيدروفوليت ريدكتيز؟ جايز نمبر 1 ميثوتريكسيت، حكينا عنه في فيديو الميثوتريكسيت. ونمبر 2 TMP اللي هو trimethoprim sulfamethoxazole. Trimethoprim is part of the trimethoprim sulfamethoxazole complex اللي بينعطى في اليو تي اي اشهر شيء. طيب ايش كمان؟ البيريميثامين. بيريميثامين. طيب البيريميثامين جايز عبارة عن انتي بروتوزوال ايجنت. اوكي. these three medications بتعمل لي inhibition إلى dihydrofolate reductase وبالتالي they inhibit the formation of tetrahydrofolate. If you don't have tetrahydrofolate, you will not have DNA synthesis because tetrahydrofolate is the reduced form of folic acid and we need this reduced form to have DNA plus RNA synthesis, okay? Because this tetrahydrofolate كمان مهم للpurine synthesis. طيب وبالتالي we talked about medication اللي لها علاقة بهذا الكاسكيد. في عندنا فقط one remaining medication وهو مين guys؟ هو الهيدروكسيوريا، صح؟ اللي قالوا هيدروكسيوريا excellent. It is هيدروكسيوريا. الهيدروكسيوريا ينعطى في مين guys؟ في السكر سيل، صح؟ الهيدروكسيوريا ازاي شغال؟ الهيدروكسيوريا بيعمل inhibition إلى مين؟ الى الرايبونيوكليوتايد ريدكتيز. عشان كذا ممكن يديني السايد افكت اللي نشوفها في السيكلرز لما نعطيهم الهيدروكسيوريا. ليه بقى؟ لانه انهبيشن اوف رايبونيوكليوتايد ريدكتيز بيعمل لي انهبيشن الى مين؟ الى DTMP synthesis اللي هو الثايمين synthesis. If you don't have thiamine you will not have DNA. طيب وبالتالي حيديني السايد افكت of hydroxyurea. وبالتالي the main side effects of hydroxyurea might be because what؟ إنه hydroxyurea يعمل لي inhibition إلى مين؟ إلى ribonucleotide reductase وبالتالي يعمل inhibition إلى DNA synthesis. طيب نرجع إلى leflunomide guys. This is the medication. This is the mechanism of action of leflunomide. Let's talk about the clinical use of leflunomide. أنا متى ممكن أستخدم leflunomide؟ في rheumatoid arthritis it is FDA approved in rheumatoid arthritis and in psoriatic arthritis non-FDA approved. طيب leflunomide is as effective as methotrexate in rheumatoid arthritis, but if they ask you which one is the first line in rheumatoid arthritis, in most cases it is methotrexate. طيب common side effects of leflunomide guys: diarrhea and alopecia. What do you think? Why? Because leflunomide inhibits the DNA. The rapidly dividing cells require DNA. Guys, I always say this. Anything that interferes with the DNA synthesis, any medication that inhibits the DNA synthesis might cause myelosuppression plus inhibit other rapidly dividing cells زي GI mucosal cells زي hair follicles وبالتالي يديني alopecia ويديني diarrhea nausea vomiting. طيب the other side effects of leflunomide is hepatotoxicity, hypertension and weight gain. ليه بالأحمر hypertension and weight gain? Because you may be aware of this in case of what? In case of DM for weight gain and in case of hypertension. Be careful, okay, with leflunomide. Leflunomide causes hypertension plus weight gain. طيب important contraindication to use leflunomide هو pregnancy guys. Don't use leflunomide or methotrexate in pregnant ladies. Use these medications instead guys, and remember this mnemonic اللي هو acetylcholine. ACH يعني acetylcholine guys. الacetylcholine is required for muscle contraction صح؟ والpregnant ladies require uterine contraction. عشان كذا ACH اللي هم ACH medication, this is just a mnemonic. Azathioprine, cyclosporine, and hydroxychloroquine are safe during pregnancy. The mnemonic says إنه ACH is necessary in pregnant ladies to proceed for labor. Okay, just remember this. With contraindications for leflunomide هم pregnancy,
severe hepatic disease, and interstitial lung disease. طيب guys, in SLE pulmonary involvement, what medication you will use? Cyclophosphamide. صح, excellent guys. Those who watched the video on cyclophosphamide, they remember إنه we talked about إنه cyclophosphamide is one of the best medication in case of pulmonary involvement in SLE patient. Don't use leflunomide in interstitial lung disease.